Synes du også morgenmad smager dårligere, når du er helt alene i verden, i den usle, onde verden, uden kærlighed? Og er du ikke også bare træt af at ligge helt alene i en 2-personers seng, uden kærlighed og varme fra andre personer? Synes du ikke også bare det er irriterende at danse rundt i køkkenet, gang på gang alene? Så prøv kærlighed. My name is Maker, the lawmaker. Tak, lawmaker. My job is done. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound.